Tapi karena ada izin dari Kapolsek, tetap kami akan membawa ke Kapolsek. Karena acara ini acara halal bihalal, bukan acara mabuk-mabukan. Ah, tolong kami mohon sama-sama dijaga. Halo, Ju. percobaan ko sabanta nyo nak. Ah, lah diagiah percobaan tu mintak pitih kami tu nak. Ah, basia-sia lah manyadio pitih. Ah, sadiolah pitih saketek-saketek surang lai. Halo. Kalau langsuang sajo beko sampai pagi tu, ko ndak dapek pitih juo, apo ka dibayia saluang dangdut. Ko saluang dangdut japuik 10 juta. Nah, jadi pemuda lah mati-matian, dan jo pemudi, dan nyo malaksanakan acara ko, tapi tu kito manyumbang. Sia nan ka bungka partamo dulu? Yes. Sia nan ka bungka partamo dulu? Kalau ndak, kantok sajo ko. Sia nan ka bungka lai? Pardana. Pardana sia? Ari lah ka laruik malam ah. Ha, sia nan ka manyumbang? Nyo kalau ndak masuak pitih, masuak kardus, nyo ndak buat bajalan ko. Bisa 50, bisa 100, terserah. Ha, 10.000. Woi, dia mati yo. Bismillahirrahmanirrahim. Mati 10.000. Selamat mati, kawan. Selamat mati, kawan, 10.000. Ya, kamu deh, video dia. Ah, nan ka lamo mainnyo bisa 200, bisa 300. Ah. Banyak. Ah, masuak banyak. 10.000, duit. 10.000 itu jadi anjang. Anjang jadi lawan dia. Ni, ni, ni. Ah? Mati 20.000. Sia nan ka baduit 20, kecek kawan dari sebelah kanan. Kalau mati 20, dia 20. Kalau mati 50, dia 50. Kok dapek onda, kok dapek dipindah deh. Onda yang di tapi jalan tolong kok dapek dipindahkan ke halaman masjid. Kami mohon, onda yang tagak di muko kami atau di pinggir jalan tolong dipindahkan segera mungkin. Kami mohon kepada yang pemilik onda. Panitia, panitia, tolong kecek onda ko ah. Panitia, tolong pindahkan onda, macet nyo. Ah, mati 20.000, siap beli lah. Iduik angin malam 20.000. Angin malam ah. Tolong panitia sigap, pindahkan onda capek. Angin malam sampaikan salam nan bakehnyo, angin lalu bisiakan bana ka urangnyo. Duduaklah kanduang dengan arek, bialah kami badendang juo. Eloklah tagarang banyak samo marapek, bajurau awak dasa malam tu. Angin malam sampaikan salam nan bakehnyo, angin lalu bisiakan bana ka urangnyo. Di denai lain marusuah dah manjadi lain pulo. Itu-itu alai batangguang dah bujang dah basalero. Angin malam sampaikan salam nan bakehnyo, angin lalu bisiakan bana ka urangnyo. Sabanyak iko damailah dulu, oi nan balaki nan lain. Awak nan punyo datang pangtakuik, mangarang lain mangilang. Ha, dah ado dah, betul awak katian. Ko tarkenal Praboro. Kalau dah ado nan mamatian, ambo sandiri yang matian. Karano itu udah kesepakatan. Nah, 20.000 dah bisa lamo-lamo nah doh. Kalau bisa lamo agak 250 atau 500 itu bisa agak lamo nah. Kalau ado yang mati nah kawan. Ah, bamatinyo mati sorang. Nyo samo jo pakai remote ah. Kalau dak ado urang matian, tetap ado yang matian di ateh. Ah, siap kembali ni. Siap nak Nan ka mamulai baliak. Ah, tinggi tekong tu ya, Pak. Ah, lagi malam kecek Pak Wali. Lagi malam baliak, Pak. Angin malam sampaikan salam dan batinyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Indak kuaso denai manahan, rindu lah lamo nan den tangguangkan. Siang jo malam udah tabayang, carai baraso dakah matian. Angin malam sampaikan salam dan batinyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Rapek-rapek malah tagak dingin, malam bakurang juo. Bia jauah salai tampak, hati di dalam sanang juo. Angin malam sampaikan salam dan batinyo, angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Bialah kami, oi nak badendang, oi nak bagurau indak ka lamo. Oi mudiak badan batenggang, upek ka badan daki baduo. Angin malam sampaikan salam dan batinyo, angin lalu bisiakkan bana ka urang. Kato bulan, bulan nan tarang, kato bintang, bintang nan janiah, kato uda, uda nan sayang, kato denai, denai nan labiah. Angin malam sampaikan salam dan batinyo. Abih dah pitih Pak Wali 20 dah. Abih pitih Pak Wali 20 dah. Ah, kau nak lagi tak pasal manambah. Ah, sia nak manambah lai. Ambek bana putaran pitih kito mancari dana malam kini. Karano salon dangdut kami japuik 10 juta, pitih baru dapek 50 ribu. Tingga 9.995.000 lai. Haha. Sia nan ka mulai baliak. Batok be mudah antok se, ha. Ha, buliah manyumbang. Kumpuan pitih 5 ribu, baduo lah dapek lo nyanyi ciek. Kok nak agak lamo, kumpuan 10 ribu baduo, dapek lo agak lamo dah. Ba, nan di balakang antok se mah, nan sabalah kanan jalan kami. Ah, kalau dak lah kantor se awak lah, ayo. Pemuda sabalah kiri lai rami ya. Manyumbang lah. Kalau dak manyumbang juo ka mati se tu. Ya, nak ka mulai baliak. Buliah minta lagu, buliah. Ado permintaan kami layani. Ah, lagu nan ka diminta kami siapkan dari ateh pentas. Tapi kalau dak diminta, kalau diminta dari GPT tu, bisa doh. Kalau diminta dari GPT. Ya, nan kami tiup baliak. Manyumbanglah demi jo urang kito. Aduh. Hah? Iduik 10 ribu baliak, sisuak jo nak kayo, sisuak lah banyak pitih ka ateh masuak apo mah. Ah, lagu isuak. Ah. Angin malam. Ah, angin malam teh sisuak. Kabanyo iko dah, aduh. Ah, mati tu. Alah, mati lu. Yo, mati. Mati, Sok. Yo, mati ado kawan dari sabalah kiri. Ha, sia nak ka media baliak. Ha, sia nak ka media lai. Yo, mati ado adiak kito dari sabalah kiri. Dan raso adiak ko mungkin lo tambah dari sini ko. Pitih THR nyo dong ka ateh pentas. Dek pemuda pitih saku lo namuah ngaluan lero. Atau dek sanjo bana baa? Ah, dah tu dah. Lambek bana pitih masuak panitia. Tolong bajalan mintak pitih ka induak-induak. Panitia, panitia, sia panitia? Ko, gunakan, capek. Ah, mintak sumbangan ka ibu-ibu kito. Oh, ado 2000 masuak, masuak kardus 2000. Ah, bajalan, bajalan, bajalan. Ah, tu mintak sumbangan ka ibu-ibu ko sadonyo. Aduh. Ah. 50.000, kalau mati 50.000, sisonyo nan kayuonyo. Agiah malam lima. 50.000. Sabanyak iko dah awak dulu, nan malaki dan nan lain tibo. Dek urang banyak karuahlah sakik, dek dah elok manyumbang dek dah samalam ko. Angin malam sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu anak bujang-bujang sapilih pulo. Jauah jo dapik kan lai datang, mintaklah lagu, oi, di malam ko. Oi, nan dek awak lainnyo sayang, sayang, tapi nyo udah ado nan punyo. Angin malam sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu bisiakkan hati den nan rindu. Udah jauah denai pun jauah, ka denai cari di ma alamaiknyo. Udah rasah denai pun rasah, dek jadi dalam mimpi kito batamu. Angin malam sampaikan salam den bakenyo. Angin lalu katokan denai sadang rindu. Pilin bapilin ka tali rantai, ka tali bijuak nan di muaro. Kirim bakirim indak sampai, ati lah mabuak yo kaduonyo. Angin malam sampaikan salam. Ah, batuka lagu emang, Ratok Benar, 50.000. Ah, tu, tu lah. Ratok Benar dah. Ah, ayo, ayo. Ah, nyo ado permintaan buliah. Ai baganti, ganti badendang Ratok Bainar nan dimintaknyo. Abih lo pitih siso 50. Abih lo 50, raso. Mulai baru baliak. Lamo bana, panik awak ni, ah. Ah, tu. Ha? Weh, DJ. Lagu DJ, cek, kecek adiak ko, ah. 12.000. Makasih yo, Diak, yo. Anak SD lah manyumbang, kawan-kawan. Ha, baa pemuda-pemudi ko. Ko anak SD ko, ah. Kelas 2 SD lah nyumbang nyo 12.000. Kalah lo dari SD. Ha, DJ, DJ SMA. Agiah DJ. Agiah DJ. Ah, dah tu lah bajoget dah kateh, lai talok dah, oi. Sia namo? Lai talok joget kateh. Ah. Awak tulung kalau ka adiak-adiak awak sudah joget kateh. Kalau pemuda dah bisa doh. Gas dek, gas dek. Ah, masyarakat kami ko dapek ka marapek ka pentas dek. Jauah bana dah jaleh, wajah ka ditembak lah. Oh, matian 15.000. Haha, inyo matian. Kawanannyo diagiah kesempatan tadi, si Robi balai, bukan matian, kawan tu kini mangalai. Sia nak kuliah baru kuliah? Ha, mati. Mati 15.000. Inyo minta THR lah, mati lo capek bana tu litak ya dia. Ah, sia nak kuliah baliak? Ah, sia nan ka mamulai baliak, pemuda-pemuda tadi mah nyo. Kami kalau masuak pitih, masuak kardus, kami duian. Rancak-rancak ko tasambuang, bawa-bawa dari Solok, dak ado nan berminat baca, doh, wah. Ya, manyumbang, manyumbang, manyumbang. Ah, tu ah. 2.000 surang, balimo lah 10.000 ya nah. Ah, ado pitih 10 kamari di DJ kat saketek ah. Ah, labiah manyumbang di kito ah. DJ baliak, DJ baliak. Ah. Iyo, dek, ya. DJ baliak lah. Ah, dek, tanang lah. One, two, three, go! DJ Anto Ryuzaki on the mix. Matian dek kawan kito dari sabalah kiri jo. Ah, lah matian 10.000. Ah, sia nak mulai liak? Ah? Lego puyuah, bara ko? Lego puyuah 30.000, beko mamatian 50.000 yo. Tapi kalau dah mati, nyo mati surang. Lego puyuah. Lego puyuah. Iyolah. Bangkinang jo Payakumbuah, elok sambilan antaronyo, lah jaleh puyuah ndak barikua, ojek kanduang baduduo. Bakandang pulo di lego ayam, di pintu kandang di apainyo. Ambuik DJ. Nak mintuo anak panak, samo rancak ka dilejo, tanaman ka dipiliah, nan babalang tigo gayuang. Mau pisang ka baukiah, nan ado di rumah gadang, pandai buyuang dek bapikia, pabilo jarek ka dipasang. Elok dipikia-pikia bana, sabalun jarek dipasangkan, iyo bedo jo anak mamak, numpang tasuo pacaraian. Baragak ka rumah mamak, raso bedo nan manggayo, baragak nan mancaliak anak, mancaliak jando kato urang. Kematian ni kawan dari sebelah kiri. Mati 50 ribu. Ya, kami dia 50 deh. Mati 50 ribu. Ah, perantau-perantau, bantulah kami di kampuang, wah. Perantau-perantau kami yang dari Riau dan dari Padang dan seluruh Indonesia, bantulah kami di kampuang. Iko acara halal bihalal untuak masyarakat kito sadonyo. Ah, sia kami dia baliak, 50 ribu. 50 ribu, sia kami dia. Ado media mati si dah duna. Rancak-rancak ko arti sabuah buat dari Solok ah. Nak berminat pemuda ro, baca ro, bah. Ibu-ibu dak lo manolong pemuda, pemuda-pemudi betul ko. Kalian kana bajalan tadi lai, ya, aman. Hah? Kardus tu bajalan tadi lai, dah BPT. Ah, sumbangan 10 ribu surang atau 5 ribu surang, kok sagalo main buang ka muko ka ambo kan. Ah, sumbang saya masuk kardus tadi. Ya, kami dia baliak. Nak dingin tekong tu emang. Apa yang saya pemuda-pemudi mambawa saluang dangdut rumah. Ado nak manyumbang tu. Sia ka mulai baliak. Yo, kalau dah masuk peti, masuk kotaknyo dah jalan tu. Ah, dah ado 50, 10 ribu buka baliak baru. 10, 10 baliak. Sia ka manyumbang. Banyak. Ha. Ha, kuat, 10 ribu lagi dunia. Boleh, boleh. Kami mohon tolong sama-sama kita jaga keamanan. Nan si Ayu lain panah jando, nan si Lasiran padi duang, nan kok jauah layang panah mato, nak jan kasih tampak di urang. Dari dulu lah dikatokan, Nan marando carilah bini, sabab dek ganto acok tibo. Untuak apo pitih dicari, jikok ka laloknyo surang sajo. Ilangkan hati nan rusuah, bagalah bagurau kito, kok nak mancaliak di lego puyuah, tak ado puyuah tak bakapalo. Apak uda darah tasirok, badabok darah di dado. Tak ado jo puyuah bangkok, takuduak makan kakinyo. Tagak dulu den kato. Labiah lo 10.000. So, kalau dak ado nan mati, nyo otomatis, nyo mati surang. Nah, tolong dikasih lewat oto, yo. Tolong dikasih lewat. Nah, karena kita di pinggir jalan atau di lintas. Nah, sia ka mulai baru baliak. Aduh. Itu, Mak. 20.000. Kutang barando dah. Ayo, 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 ayo. La, oh, la, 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 kutang barando. Nan tampuruang lah sayak babulu. Tataman nan tuo-tuo. Ha, mati. Mati. Mati, mati dek kawan dari sebelah kiri. Mati, sia ka baliak. Ha, buliah mamintak nyanyi ka adiak-adiak kito kan balimo, wah. Ha, buliah mamintak sia nan katuju dek pemuda. Itu yang manyanyi. Ha, buliah permintaan. Sia nan suko di dalam nan balimo, wah. Ha, buliah disuruah manyanyi. Cuma dengan syarat pitih KTP, masuak kardus. Ha, sia ka mulai baru liak. Ha, mulai baru, sia liak. Ha, kalau dak masuak pitih ka ateh pentasnyo, dak babunyi doh. Ha, tolong bantu saketek sorang. Tu panitia lah bajalan. Ha, tu, tolong bantu saketek sorang. Jan banyak-banyak bana, agak 100 urang lah di rumah. Jadi kito full basaluang sampai pagi, sampai jam 5. Ha, tu ah. Lima sajo karuah, kok dak ka manyumbang. 50.000, baliak lah lai. Limas. Ah, tu nyanyi nama Limas, Aia Karuah. 50.000 nah, masuak pitih ka, masuak kardus. Ai. 50.000. Ah, karano kito akan lelang. Weh, yo gadang ayam, ah. Sabana gadang ayam. Ayam baka atau ayam panggang? Ah, ayam panggang, ayam baka samo nak. Ah, kito balelang dulu. Karano lelang malam kini ado sekitar limo buah. Ah, sia nan berminat? Sia nan berminat api ayam ambo ko? Api ayam sabana gadang. Yang berminat? Ah, wajah capek saya. Sia nan berminat? 1.500.000. 1.500.000 yang bersedia naik ke atas pentas. Bara? 200. Oh, 200 tomat saya dapek ya. Ah, sabalah kiri ado panawaran 300. Sabalah kiri ado panawaran 300.000. Hamba Allah manawar 300.000. Ha. Tawar sabalah kiri ni kawan 300, yang muko 200. Bara? 330 ah? 350 ah? 350, nyo tawar sabalah kanan. 400 manawar sabalah kiri. 400 nyo tawar dari sabalah kiri dek pemuda kito. Hamba Allah katanya. Yang sabalah kanan tigo satangah, 400, talangkah 50.000. Bara? 450. 5.000, nyo nanyo 50, kalau 5.000 tu dah amuah, anak SD dah amuah. Namo saya balanjo ka sekolah 10.000 je. Jadi 5.000 dah amuah ro je. Nanyo 50, 50 ah. Ah, sia lai. 450 nyo tawar sabalah kiri. Sia ka mananyian? Api ayam sabalah gadang. 450 nyo tawar sabalah kiri. Ah, yang baju putiah makan. Kami persilakan kepada dia yang pakai jilbab. Nah, tangan dia. Nyo kalau cewek mamegang, besok tinggi hargo mah. Silakan. Iya, iya, iya. Yang pakai jilbab. Yang pakai jilbab, darah-darah. Jilbab, jilbab. Ah. Nyo bana kamek nan mamegang api ayam ambo, bana kamek. Haha. Iko ado pasan dari sabalah, Oki Pakiah nak babini yo. Si Oki Pakiah nak babini, kecek kawan dari sabalah kiri, urang dah sabuik tu, ambo Allah je. Ah. Yang bersedia naik ke atas pentas. Ah. Oki katonyo ka babini. Saudara Yogo yo. Oki lah baliak narang, ndak ado lai. Tuka dari si Oki lai. Oki nyo lah baliak. Api ayam sabana gadang, nan mamegang kamek tu lai. Ah. 10.000, sia ka mamulai? Ayo ka dikit tekuang. Kalau model ko jo tau bisuak lah tajapuik salah nandun dek pemuda ko. Oh, yakin tu, Amah? Awak se mancari pitih sakitar 9.950.000 lai. Yes, ke bawah. Ah. Ah, sia nan ka mulai baliak? Ma. Sia yang berani naik ka atas pentas. Ambo jua 1.250.000. Api ayam sabana gadang, cuma urangnyo jan dibawa pulang. Kurang gadang. Api ayam dibawa pulang, pilihan jo urangnyo tiga siko. 1.250.000. Yang bersedia naik ka atas pentas. Ambo jua capek, 1 juta. 1 juta, sia sanggup naik ka atas pentas? 1 juta ambo jua api ayam. Yang bersedia naik ka atas pentas, 1 juta rupiah. Ah, dah ado lah, mulai dari bawah baliak. Ah, mulai dari bawah je narang. Ketek-ketek lai. Ah, sia ka mamulai baliak? Oh, lah, apo bana talantar salon dangdut itu deh mah. 950. Yang bersedia naik ke atas pentas. Anak rantau. 950 naik ke atas pentas. 900. Ada yang bersedia naik ke atas pentas, 900 ribu. Api ayam sabana gadang. Upah pitih 100 urang sambilan. Api ayam sabana gadang, wah. 900. Ado berminat ado? Ah, tapaso lah caliak se di ambo ko mamegang api ayam, nak. Yang ndak berminat, tapaso caliak se di ambo ko mamegang api ayam, lai. Nah, samo jo tahun dulu, baru tahun dulu capek. Ini ka lambek putaran tu, eh. Pitih bali yang banyak, dapek ko 300 ribu tu, ah. Yang ka dicari tu salon dangdut malam kini 10 juta, berarti 9 juta 700 lai ka dicari. Kalau model ko acara awak, tahun bisuak nak talok lebih muda deh, Bang. Ambo pun nak pilu suaro deh, maki-maki, nak pitih ajo masuak dah. Ah, ndak ado yang berminat dah. 800 ribu.